Ndi nthawi ya nkhani pano pa Times TV ndipo muli ndine Mbumba Nkhoma. Koma poyamba nayi mitu yake. Akubanja kwa Saulos Chilima aonekera ku komiti yofufuza za ngozi ya ndege. Boma lalangiza othawa ku South Africa kuti asabwererenso ku dzikolo. Mu nkhani zina, ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kukalemba mayeso a Form 4 amene akuyamba lolemba. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Anthu pafupifupi 18 amene ndikuphatikizapo Amere Chilima amene ndi mkazi wa malemu a Saulos Chilima amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Sabata ino akuyembekezeka kukapereka umboni wawo makamaka ku komiti imene ikufufuza ngozi ya ndege. Komanso akolini Zamba amene adali mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko akuyembekezereka kukaonekeranso ku komiti imeneyi Sabata ino. Izi ndi malinga ndi dongosolo lomwe komiti iyi iyendere Sabata ino. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti imeneyi. Dongosolo lili kuonetsa kuti Amere Chilima akuyembekezera kukaperekera umboni wawo komiti lolemba masana ndipo Azamba akuyeneka kukaperekera umboni wawo lachitatu masana. Lolemba mmawa komiti ikuyembekezeka kumva umboni kuchokera kwa amene adali mkulu wa National Intelligence Service Adokani Ngwira komanso ataona Aidini amene adali mkazi wa Wallace Aidini amene adafa nawo pa ngoziyo. Dongosololi likuonetsa kuti kupatula akubanja ofedwa akuluakulu ena aboma komanso omwe adapuma ntchito akuyembekezeka kuperekanso umboni wawo Sabata ino. Izi zikudza pamene komiti yamva maumboni ochokera kwa anthu pafupifupi 25 ogwira ntchito nthambi zosiyanasiyana m'boma komanso ku nthambi ya asilikali amene akugwira ntchito pano komanso omwe adasiya ntchito. Ngozi ya ndegeyi idapha anthu asanu ndi anayi amene ndikuphatikizapo a Saulos Chilima, Achilima ndi anthu enawa Shanel Dzimbiri, Abdul Apukeni, Dani Kanyemba, Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Owen Sambalopa, Flora Selemani ndi a Wallace Aidini adafa pa ngozi imene idachitika pamene ankapita kumaliro amene adakhala nduna ya boma alafu Kasambala mboma la Nkhatabe. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko akunja a George Chaponda alangiza anthu amene abwera kuchokera ku South Africa kuti asazabwererenso ku dzikolo. Achaponda apereka pempho la Mulungu kumwanza pomwe amalandira anthu opitirira 3,000 amene abwera mdziko muno pothawa nkhanza mdzikolo. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achaponda anati boma liwonetsetsa kuti anthuwa apasidwa chochita choti azipeza ndalama ya tsiku ndi tsiku. Iwo anati boma lili ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zithandize anthuwa monga masukulu aukachenjede am'madera omwe amati technical colleges komanso ngongole zachiwongolazanja chocheperapo. Koma asaganizenso zobwerera ku South Africa. Tikuziwa anali kupita ku South Africa kuti akayang'ane sogolo labwino. Ena ndithu anapeza sogolo labwino, ena anali ndi masaluni, ena anali kuchita ntchito zofunika izi ndizi, kwa popeza analibe mapepala ofunikira. Zonsezi zatengedwa, ena mwa iwo tikuziwa aphedwa, ena iwo azunzika munjira izi ndizi. Izo aiwale, ayambe moyo wina wasopano kwawo. Poyankhula m'malo mwa anthu amene achokera ku South Africa, Mina Jablani ochokera ku Mangochi wati akuona kuti azunzika kwambiri kamba kuti sakuziwa kuti ayambire pati. Iwo apempha boma komanso anthu ena akufuna kwabwino kuti awathandize ndi ntchito kapena ngongole zachiwongolazanja chotsika. Pochoka kumala kuno kupita kuDurban anthu tinali ndi anthu aumbuli sitimaziwa china chilichonse koma pano patapita ku South Africa taziwa maluso osiyana anthu anyamata amene mukwaona awani amaziwa kusoka bwinobwino komanso azimayi ndoti ena ntchito simapezeka komanso timagwiritsa ntchito mabusiness oti ndalama titha kuyigwiritsabe ntchito bwinobwinonso. Tiyambireni nkhanza kwa anthu obwera mdziko la South Africa, mabungwe, anthu amalonda komanso anthu ena akufuna kwabwino akhala akuthandiza boma kuwabweretsa Malawiwa mdziko muno.
Kumwanza powalandira anthuwa, anthu achihindu anapereka katundu osiyanasiyana okwana 30 miliyoni kwacha kuti uthandizire anthuwa pamene akuyamba moyo wina. Mmodzi mwa akuluakulu ku Hindu community, Amehu Ashara, anati aona kuti athandize kamba ka mavuto omwe anthuwa angakumane nawo pamene abwera kuchokera ku dziko la eni ndipo sanabwere ndi kalikonse. Ife ndi okhuzidwa kuti izi zachitika pa nthawi, ndipo ifeyo bungwe ya Hindu community ndaona kuti iyayi pamenepo azibale athu amene akuvutika ifenso tipange kuti tiathandize, tialandire ndi manja awiri, komanso tione kuti moyo wawo apitirize kuti asapeze mavuto amenewo. Pofika pa 26 Juni, Amalawi okwana 6,936 abweresedwa mdziko muno, kuphatikizapo amayi 3,602, amayi amimba 123, komanso ana 408 azaka zapakati pa 5 mpaka 15. Bungwe la Medical Council of Malawi lati lidalephera kuweruza milandu yokwana 25 mwa milandu yokwana 101 imene anthu anadandaula yokhudza ogwira ntchito mzipatala mchaka cha 2025. Akuluakulu ati izi zachitika kamba kakuchepa kwa ogwira ntchito ku bungweli amene amachita kafukufuku. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la Medical Council of Malawi, Olivia Mgwadira, ati madandaulo onse amene bungwe lawo limalandira okhuza anthu ogwira ntchito zachipatala amayenera kuti afufusidwe bwinobwino asanapite ku komiti imene amakaunika. Iwo ati pakadali pano ofesi yawo ili ndi anthu awiri okha amene amachita ntchito zakafukufuku za madandaulo amenewo, potengera ndi anthu okhazikika amene amayenera kuti akhale nawo amene ali asanu ndi mmodzi. Ndipo iwo afotokozanso kuti vuto lalikulu limene iwo akukumana nawo ndi nkhani ya zachuma mwa zina. Pakadali pano katswiri omenyera anthu maufulu a zaumoyo amaziko Matemba ati zimene zikuchitikazi ndi zodandaulitsa makamaka kwa anthu amene amadandaula madotolo, komanso madotolo iwo amene amadandaulidwa, potengera kuti kafukufuku amene anthu aku Medical Council amachita ndi amene amaonetsa ngati madotolowo ali olakwa kapena ayi. Bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority lachenjeza kuti lipitirira kupereka chilango kwa ogulitsa mankhwala amene akupezeka kuti akugwira ntchito yawo mosatsata malamulo. Mkulu wa bungweli a Charles Chimenya wati ndi okhumudwa ndi kukula kwa mchiridwe ogulitsa mankhwala osayenera owonjezera mphamvu ku chipinda pakati pa ogulitsa mankhwalawa. Isaac Salima ali ndi ripoti. Pakati pakhala pakumveka malipoti akuti anthu ena amwalira kamba kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu ku chipinda. Achimenya adatengerapo mwayi pa nsonkhano umene anthu amene amagwira ntchito zogulitsa mankhwala mdziko muno adali nawo mu mzinda wa Blantyre, umene bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi lidakonza mu mzinda wa Blantyre pochenjeza anthu onse amene amagulitsa mankhwalawa kuti lamulo lidzagwira ntchito kwa iwo amene akugulitsa mankhwala ngati awa mosavomerezedwa. Pali magulu ena ama medicine stores iwo wanso alowa mchitidwe omagulitsa mankhwala ngati amene wawa mophwanya lamulo chifukwa saloledwa ma medicine stores kugulitsa mankhwala opereka mphamvu kuchipinda monga mmene zikukhalira. Chifukwa ku retail pharmacy kumene tikufotokozako ndi kumene kumakhala anthu ophunzitsidwa bwino amene amadziwa kuopsa kwa mankhwalawa, komanso amadziwa ndondomeko zoyenera kutsata ndi uphungu umene akhoza kupereka kwa anthu amene akugula mankhwala amenewo, potengeranso chikalata chimene atenga kuchokera kwa adokotala. Ndicho linga chonena kuti akamwa mankhwala amene wawa asakhale ndi chiopsezo china chiliyonse, makamaka zimene taziona masiku apitawa azibambo ena kumwalira chifukwa cha kumwa mankhwala amenewo. Mtsogoleri wa bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi William Mpute adati nsonkhano udali ofunikira kwambiri malinga ndi kuti udapereka mwayi kwa anthu amene amagwira ntchito zokhuza mankhwala mdziko muno kukambirana nkhani zokhuza ntchitozi. Ampute adapemphanso kampani komanso anthu ena okhuzidwa kuti amange kampani zopanga mankhwala mdziko muno ndi cholinga chochepetsa mlingo wa mankhwala umene dziko lino limayitanitsa kuchoka maiko ena. Pakadali pano timatenga mankhwala ena kunja, ena timapanga kwathu konkuno. Ndi chifukwa yokuti timatenga mankhwala kunja patakhala kuti pachitika zinthu zina zimene zimakhala zosiyanasiyana, zina zokhuzana ndi za mimuliri ngati unachitikira nthawi ya COVID ija, maiko amaona zokuti ndi bwino kuti ayike patsogolo anthu awo kusiyana nzokuti azitumiza mankhwala m'maiko ena. Ndi ifenso tikuyenera kuti dziko pa nthawi inoyo tionetsetse kuti khaini mankhwala tizipanga mankhwala ambiri mdziko mwathu momwe okuti andizigwiza ntchito momwe enanso timatumiza ku maiko oyandikana nawo. Pa nsonkhanowu anthu amene ali ndi mafamasi komanso ogwira ntchito malo ngati awa ndi amene adali nawo.
ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 4 amene akuyamba mawa. Mwa ophunzira awa 94,521 ndi asungwana pamene 102,981 ndi anyamata. Mmodzi mwa ophunzira Cecilia Mchacha wa pasukulu ya sekondari ya Masongola kuzomba wati iye wakonzeka kulemba mayesowa. Pakadali pano amene amayankhulira bungwe la maneb a Angela Kashitiku wati zonse zili mchimake. Nduna yoona za maulendo komanso ntchito za boma a Jape Mhango ati boma liyika koyambirira makontrakita a maiko akunja likamayang'ana makontrakita akuti amalize ntchito yomanga msewu wapakati pa Chitipa ndi Ilomba. Ntchito yomanga msewu umene ndi wa makilomita 30 idayima kamba kochedwa komanso kusowa kwa kuthekera kwa makontrakita amene amaumanga. Macloyd Chilangiza walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Amuhango anayankhula izi pomwe amayendera ntchito yomanga misewu mchigawo chakumpoto. Iwo anati bungwe la Roads Authority likusakasaka kontraktala woti amalizitse ntchitoyi, ponena kuti omwe anawapasa ntchitoyi poyambirira analibe kuthekera. Ntchito iti ambaso posachedwa chimene tapanga chona kuti makontrakta idapasa kuja aoneka kuti akanika ndiyeti kwachotsa fatike kontrakta mmodzi wankulu amene ali kuthekera konse kuchita amene ndi msewu ufupi 30 km sikumatenga zaka 5 anthu ongovina choncho chifana bora kuno kuzatsimikizira mafumu kuno anthu okitipa kuno masieso ukwenzoza boma aliyense kuti msewu machawo tiumanga kusa kukhala kubwera kontrakta watsopano kuti atimalize ntchito imeneyi. Poyamba ntchito iyi inaperekedwa kwa makontrakta okwana 7 omwe ankagwira ntchito iyi m'magawo atatu. Kuchedwa kwa ntchito iyi kwachititsa kuti ndalama zomwe zimayenera kugwira ntchito pomanga nsewuwu zikwere kuchoka pa 34.5 billion kwacha kufika pa 72 billion kwacha. Bungwe la Roads Authority laperekanso ntchito ya 1.3 billion kwacha ku kampani ya kandoli AESJV kuti iziyang'anira ntchito yomanga nsewuwu. Senior Chief Maulambya inathokoza boma kamba koyambiranso ntchito yomanga nsewuwu ponena kuti ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za maulendo komanso kutukula chuma m'bomali. Nachilandira ndi manja awiri ndine wokondwa kwambiri chifukwa msewuwu unabwera pa nthawi ya boma lapitali. This time awa abwera kumbuyoko anachita msewu wa Karonga ndi Chitipa inachitika ndiyeti ndichikupira kuti kasete kilometers yake sangalepera apanga. Poyankhulapo pa za msewu wa Chitipa Nthalire Lumphi, Amuhango anati boma lipala msewu komanso kuyika concrete malo omwe amavuta nyengo ya vula. Poyankhulapo Senior Chief Nthalire inadandaula kuti kuonongeka kwa msewu wa Chitipa Nthalire Lumphi kukupitiriza kulepheretsa anthu akuderali kupeza zinthu zofunikira pa moyo wawo. Magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mafumu komanso mabungwe oyima paokha akhala akupempha boma kuti likonze misewu ya mchigawo chakumpoto, ndipo bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lati lichititsa zionetsero pa 1 Julayi zofuna kukakamiza boma kuti likonze misewuyi. Mukuonerazi ndi nkhani pano pa Times TV, tibweranso pakatha mauthengawo. Mukuonerazi ndi nkhani pano pa Times TV. Atsogoleri a boma, makampani ndi mabungwe ophunzitsa zaluso agwirizana kulimbikitsa mgwirizano kuyika patsogolo maphunziro aluso pofuna kuti anthu ambiri mdziko muno adziyima paokha. Mlembi ku nduna wa ntchito Luso Nwazi Nthambalala wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa akatswiri ophunzitsa zaluso mu mzinda wa Lilongwe. Khumbo Kaliwo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mkumano unasonkhetsa anthu oposa 100 ochokera mu nthambi zosiyanasiyana zokwana 55 zimene ndi makampani, mabungwe ophunzitsa komanso ochokera kuboma. Cholinga cha mkumanowu chinali kukambirana njira zolumikizana maluso ndi zosowa za makampani komanso kuyika ndondomeko zoti achinyamata adzipeza mwayi wa ntchito. Poyankhulapo tsekula msonkhanowu amthambala anati boma palokha silingathe kuthana ndi mavuto achitukuko cha maluso popanda thandizo lochokera ku makampani. Ifeyo mwina tatsalira pang'ono malinga ndi equipment yathu
ndiye timafuna kunena kuti ma industry aja akachitanso asesa akakhala nawo ana ati akupanga internship yaja abwere adzatiuze zimene aona ndi upangiri wathu pamene taperewera atiuze kuti tisintha bwanji ndiye iwowo ayenera kudzatipatsa input ndi kuti tikonzere limodzi maphunziro athu azipita patsogolo monga nyengo zikuyendera. Mmodzi wa akuluakulu a Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry Godwin Samng'oma ati kutengana nawo gawo kwa makampani pa ntchito zaluso ndi kofunikira. Mkumano umene uthandizira chifukwa choti anzathu omwe ali kuchokera ku masukulu omwe akuphunzitsa anthu ni nthawi yawo komanso moyo wawo kuti athe kuyankhula za ukadaulo umene akumapatsa anawo komanso mwayi umene akufuna kuti anawo azipeza zintchito komanso anthu a makampani onso ndi nthawi yawonso kuti anene kuti chimene amafuna akufuna kuti kuzituka maluso a mtundu wanji amene iwo angatenge. Mwazina mkumanowu walimbikitsa mgwirizano wa boma ndi makampani komanso walimbikitsa kuti achinyamata azipeza mosavutikira maphunziro a TVET. Chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital chapempha anthu kumathandiza odwala nthenda ya kansa pa chipatalachi. Mkulu woyang'anira nthambi a Mike Kausi wati odwala nthendayi amakhala nthawi yayitali pa chipatalachi kotero nkufunika kumawathandiza. Iwo anena izi pamene gulu la maseko ngoni lochokera ku Nancholi komanso Ndilande Nyambadwe limapereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthuwa. Iwo akufotokoza. Kwambiri tikatengera za mapesenti chomwe chamavuta kwambiri chimakhala chakudya chomakhala mapesenti ena makhala miyezi 6 ali mmodzi so chipatala chimangopereka chakudya kwa pesenti sichimapereka kwa guardian so pesenti amene akhala ndi guardian chifukwa kuti ndi ana mmodzi ndingapepesa chakudya ndi guardian kuti apeze chakudya choti asamale pesenti ndi chifukwa chakubwera omwe abwera anzathu kuzaona odwala zatithandizanso kuti guardianso apeze kena kake kuti asamale pesenti. Ina ufuna kwabwino azibwerabe chifukwa anthu akamabwera kunoko kuzaona odwala ifeso zimatipasa mphamvu sikuti timakhala kuti tili tokha yayi koma zimatipasa timazoti anthu soyena kunjako akufuna tizithandizana nawo kuchisamaliro cha mapesenti ife timapereka chithandizo cha chipatala chokha koma anzathu kuzapereka chithandizo mwina chokuje cha uzimu chakudya ndi zina zotero. Mmodzi mwa anthu amene adalandira thandizoli Awini Magwira anathokoza kamba kathandizoli. Thandizo limene litithandiza fori kuno monga kuchipatala mukuziwa kumakhala mavuto osiyanasiyana ndi mavuto amene amakhala kunoko pa thandizo limene mwabweresa kuti pase ifeyo tikuona kuti mwatithandiza kwambiri zilithandiza ku mavuto amene timazosowekera zimene tikuzisowa monga kuchipatala amene mumaziwira kumasowa zinthu zosiyanasiyana chifukwa cha thandizo limene mwabweresali tithandizika ndipo mwatipepusa ndikunyadira kwambiri chifukwa cha thandizo limene mwatipasali ndikuthokozani kwambiri kuti Ambuye akudaliseni chifukwa cha thandizo limene mwatipasa ifeyo. Mavuto amene timakumana nawo ndi mavuto osowabe ngati mathandizo ngati mukuziwabe kuno kuchipatala timabwera ena mozizimusidwa nthenda zonse zongozizimusidwa timasowekera zinthu zambiri zimene zimasowekera kuti muna zitithandize ngati kuno kumaodi kumakhalanso kumaodi kuno zinthu zina zimene tikugwisa ntchito zochukira kugula. Timu ya Mighty Wanderers yalephera kupita pamwamba wa ndandanda wa matimu mu FDH Bank Premiership italepherana ndi Goshen City Dedza Dynamos pogoletsa zigoli chimodzi kwa chimodzi pa bwalo la Dedza la Mulungu. Chifuniro Mpinganjira anatsogoza Dedza mu mphindi 20 ndipo Blessings Mwalilino anabweza mu gawo lachiwiri. Mu masewero ena Silver Strikers yagonjetsa Red Lions 3-0 pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe kuti iyambe kugoletsa kutsogola makamaka mu Premiership. Kutsatira zotsatirazi Silver yapita patsogolo ndi mapoint 17 kuposa Blue Eagles yomwe ndi yachiwiri ndi mapoint 16. Wanderers ndi yachitatu ndi mapoint 15. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalengeza kuti lalemba ntchito aphunzitsi ena awiri omwe athandizire timu ya dziko lino ya Scorchers. Izi zikuchitika pomwe timuyi ikukonzekera mpikisano makamaka waukulu mdziko muno
makamaka waukulu muno mu Africa omwe ukuyamba mwezi wa mawa mdziko la Morocco. Malinga ndi bungweli Sudesh Singh ndi omwe akhale mlangizi wamkulu wa timuyi pamene Trace Steen azigwira ntchito ngati wakafukufuku. Mavuto Kambowe walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM Abdul Juwalo ati akatswiriwa akuyembekezeka kufika mdziko muno lolemba. Akatswiriwa adzigwira ntchito limodzi ndi mphunzitsi wa timuyi Lavu Mofaziri ndi Madi Chombo Sadiki. Singh ndi Steen ali ndi mbiri yabwino muno mu Africa. Singh adagwirako ntchito ngati mphunzitsi wa timu ya Ho Chi Minh City ya mdziko la Vietnam. Katswiriyu adagwirakonso ntchito ku timu ya Mamelodi Sundowns ndi Amazulu mdziko la South Africa. Pakadali pano timu ya Scorchers yayamba zokonzekera mpikisano wa AFCON mu mzinda wa Blantyre. Timuyi yomwe ili mgulu C idzakumana ndi timu ya Nigeria pa bwalo la Almadina pa 28 mwezi wa Julayi isanakumane ndi Egypt pa 1 August pa bwalo la Maule Hassan. Timu ya Malawi idzasewera masewero omaliza ndi timu ya Zambia pa 5 August 2026. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayenso mitu yake. Akubanja kwa Saulos Chilima aonekera ku komiti yofufuza za ngozi ya ndege. Boma lalangiza othawa ku South Africa kuti asabwererenso ku dzikolo. Mu nkhani zina, ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a Form 4 amene akuyamba lolemba. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Mbumba Nkhoma, madzulo abwino.